حي على الفلاح. إن شاء الله تعالى хир бу عن شهيد المحراب, михӀраб чохь декъала хиллачух шахӀидах лаьцна. من هو شهيد المحراب؟ Мила ву иза михӀраб чохь дӀакхелхинарг? ولماذا قتل؟ ХӀун бахьана долуш вийна иза? وكيف قتل؟ Муха вийна иза? وأين قتل؟ Мичахь вийна иза? ومن قتله؟ Хьан вийна иза? Цунах лаьцна дуьйцуш. الزمن صلاة الفجر. И яра шуна, лераме бусулба нах, Ӏуьйра ламаз хан. المكان مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم. Меттиг хӀун яра аьлча, элчан маьждиг дара шуна, صلى الله عليه وسلم. Вийнарг мила вара? Ӏумарул Хаттаб вара шуна, Дела реза хила цунна. И хьан вийнера? Абу Луълуата вийнера, Делан неӀалт хилийла цунна. فلا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла: шуна ма моттийла, шен некъахь байинарш уьш белла, уьш дийна бу шуна шена гергахь, ша царна рицкъ луш бу АллахӀ Дала. И Ӏумар ву-кх, Дела реза хила цунна, михӀраб чу дӀакхелхинарг. من منكم لا يعرف عمر؟ Мила ву шуна юкъахь Ӏумар вуьйцуш хазарг? Мила ву шуна юкъахь Ӏумар цӀе йоккхуш хазарг? هو جبل، جبل من جبال الصبر. И лам бара-кх и лам. Собаре лаьмнаш лам бара и Ӏумар. И Ӏумар вара-кх иза. Сийдолчу Мухьаммадо, صلى الله عليه وسلم, шен бакъ хир долу цӀена сахьихь хьадисехь цо ма-аллара, шел тӀаьхьа вогӀур волуш пайхамар хир валахьара, Ӏумар хир ма вара пайхамар. И Ӏумар ву-кх иза, элчано, عليه الصلاة والسلام, шега аьлла хир волу: «Я Ӏумар, и иблис хьан ӀиндагӀах кхоьруш уьдуш го шена». И Ӏумар ву-кх иза, элчано, صلى الله عليه وسلم, и Ӏумар дийна мел ву, шен умматан фитна хиларна ша ца кхоьру аьлла волу Ӏумар ву-кх иза. رضي الله عنه, Дела реза хилийла цунна. السلام على عمر بن الخطاب في يوم الجمعة. ПӀераскан дийнахь, кховсса а даимна, салам-маршалла ду-кх оцу Ӏумаре. Салам-маршалла ду-кх оцу Ӏумаре. Цо ийман диллинчу дийнахь, салам хилийла оцу Ӏумарна, и тӀехӀоьттинчу бусулба нахана дийнахь. Делера салам хилийла оцу Ӏумарна, шахӀид хилла ша михӀраб чохь дӀакхелхинчу дийнахь. Оцу лекха хир волчу Делера салам хилийла оцу Ӏумарна, къематчу дийнахь, Дала гӀатточу дийнахь. Элчано, عليه الصلاة والسلام, шен дуккха а хьадисашкахь хестийна и Ӏумар. И Ӏумар ву и шен дахар элчанна, صلى الله عليه وسلم, цуьнан некъа тӀехь дӀаяьхьна. И Ӏумар ву иза, хӀокху дуьнен чохь уггаре чӀогӀа мунафикъалла ца дезаш хир волу. И Ӏумар ву иза, оцу мунафикъаллах уггар чӀогӀа кхоьруш хир волу. И Ӏумар ву иза, мунафикъ аьлла цӀе яьккхича дегӀ декош хир волу. И Ӏумар ву-кх иза, оцу мунафикъ нахана оьгӀазвахна, цуьнан кийрахь лом юха моьттуш нахана. И Ӏумар ву-кх и Делан тур. رضي الله عنه, Дела реза хила цунна. Лам санна хила волу Ӏумар ву йоху ислам динан. И Ӏумар ву иза, АллахӀ боху аьлча, и шен доккха хир долу дегӀ кхетам чуьра долий охьа вуш, Делах кхоьруш хила волу. И Ӏумар ву и Делах кхерарний а, АллахӀан къинхетам сатийсарний юккъехь хилла волу. Цхьана дийнахь цо аьлла ма-хиллара: «Я Ӏумар», – бохуш, ша шега бехкаш бохуш хилла даим Ӏумар шен дегӀе. Цхьана дийнахь аьллера Ӏумара: «Къематчу дийнахь Дала дерриг адам дӀа а хӀоттийна, ша долу ша мел кхоьллина халкъашка кхайкхар дӀа а йитчахь, хӀокху ша мел кхоьллина хӀокху лаьтташ долу, хӀокху маьхьшарахь мел долуш долу адам дерриге а, ша верриге а ялсамани чу вахийта воллу, хьо цхьаъ, шуна юккъехь мила варахь цхьаъ жоьжахати вохуьйту», – аьлла, шен аз хезча, жоьжахати воьдург ша хиларна кхоьруш векор вара ша аьлла Ӏумар ву-кх иза. Хьовсийша цуьнан лакхара ийман. Юха а боху цо: «Оцу маьхьшаре Дала вай хьадалийча, дерриге а маьхьшаре вай дӀахӀиттинчу хенахь, дерриг адам бӀаьргадалла дӀасахьийзачу хенахь, Дала царна маршо яьккхина, бохуш туьйсуш лаьттар вара ша. И Ӏумар ву-кх и, Дала реза хила цунна, АллахӀах кхерар шен чӀогӀа долуш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсаманица кхаъ баьккхина. Цхьана дийнахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀавижина а волуш, гӀан дайнера шена мо. Шена гинера ялсамани чохь цхьа йоккхачу шахьар хьалха ламаз оьцуш цхьа зуда яйра шена ялсамани чохь гӀенах. Ша элира цу зудчуьнга: «ХӀара йоккха хир йолу гӀала хьенан ю?» — аьлла. Цу зудчо элира: «ХӀара Ӏумарул Хаттаб хьан асхьабан Дала ялсамани чохь йогӀийтина гӀала ю-кх». Оцу гӀалан йоккхалла шена гинчу хенахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цигара дӀавелира ша. Цигара дӀавахара ша аьлча, Ӏумар вилхинера: «Я РасулаллахӀ, хьо шех дӀакъехкаш йолу гӀала, ахьа а цхьаьна хьайна хила луьйтур йолуш йолу гӀала шена луш хилча, Дала, ша хӀун дина те? Я Рабби, я РасулаллахӀ», — бохуш. Оцу меттехь Ӏумар вилхинера, Дела реза хила цунна, Дала цунна дийна волуш кхаъ баккхийтинера Элчане, дуьнен чохь Ӏумар лаьтта тӀехь лелаш волуш, ялсамани чохь йоьхна гӀаланаш ю хьуна, я Ӏумар. И яц шуна вай гӀаланашка тара, лераме бусулба нах. И хӀун гӀала ю? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-ийццара, оцу гӀалин цхьаьна коре гӀо, хӀара дуьне шен доккхаллица ахь чу тесча, 1000 шарахь ваьлча, оцу дуьнен тӀе хӀотталур вацара оцу чоь чохь. И чоьнаш мел хир ю, я РасулаллахӀ? И чоьнаш яьккхича буьйсанна стигала хьалахьаьжча шуна гуш долу седарчий санна, оцу цхьана гӀали чохь оццул дукха хир ю-кх уьш. Лераме бусулба нах, Ӏумар ву шуна иза, Ӏуьйра ламазехь михьраб чу дӀахӀоьттина. والعظماء يقتلون دائما. Анзий бусулба дин дӀахьош хилла болу анзийнаш, бусулба дин хьалха дара коьртеш, даимна уьш бойуш хилла. Къемат де даллалц хьадогӀуш ду иза. Бусулба ислам умматан хьалха ваьлла велларг, яхӀудаш, керста наха цунна фитна деш, дуьне долийча, ислам дин доладелча хьадогӀуш ду иза. Амма АллахӀ Дала декъалвеш ву-кх шен некъа тӀехь лелларг. ХӀокху умматан дӀахаийтархьама, и хьалха бевллачу умматанна ислам дин богӀамаш дуй, собаре лаьмнаш дуй, дӀахаийтархьама, бусулба нахана хаийтархьама шаьш лакхара буйла. АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла дела: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. ГӀайгӀане, сингаттаме ма хилалаш, боху АллахӀ Дала. Шу лакхара ду шуна, шу бусулбанаш делахь. Шу тоьлла ду шуна, шу лакхара ду шуна, шу бусулбанаш делахь. Вай бусулбанаш ду, алхьамдулиллахӀ, вай лакхара ду шуна, вай тоьлларш ду шуна, вай бусулбанаш дегнаш чохь мел ду, вай ийман лаьтташ мел ду. И Ӏумар ву-кх иза, Дела реза хила цунна, Ӏаьрбойн мотт говза буьйцуш хилла волу, яздар йоцучех хилла волу, хьекъал чохь хилла волу, ТӀахӀа сурат шена дешна ша ийман диллина волу. И Ӏумар ву-кх иза, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, даимна уллехь лаьттина хилла волу. Ӏаккъадо боху, Дела реза хила цунна: الفرق بين أبي بكر وعمر. Абу Бакарний Ӏумарний юккъехь йолу башхо, Абу Бакарна Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхе дуьйна вевзаш хилар ду, Ӏумарна и хьалха вевзаш ца хилар. ХӀунда аьлча ислам дин дӀадоладалле хьалха дуьйна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ислам дин кхайкхо волавалле хьалха дуьйна, Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, и Абу Бакр Элча вевзаш волчу цунна доттагӀа хилла, Ӏумарна ма вевзаш ца хилла цу хенахь. Делахь мила хилла Элча вуьйцуш хазарг Макки чохь? И вевзаш хилла шуна. Ша Ӏаш болчу меттехь жима стаг волуш дуьйна Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ца вевзина шуна нахана, буьтуш-буьтуш вара аьлла. И ца вевзина шуна нахана, зулам деш вара аьлла. И ца вевзина шуна нахана, эрна дуьйцуш вара аьлла. И вевзаш хилла шуна Макки чохь Садикъул Амин, бакъ луьйш тешаме кӀант аьлча. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуьйцучу меттехь наха олуш хиллера, цо пайхамаралла кхайкхадале хьалха. муьташ бицна а воцуш волу Мухьаммад ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ويموت الرسول صلى الله عليه وسلم كما يموت البشر. Делан Элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхидолу адамаш санна дӀакхелхина. Цул тӀаьхьа Ӏумара бакъ ца дора и дӀакхалхар, и дӀакхалхинчу дийнахь. Шен ботта чуьра тур даьккхина мохь хьоькхуш вара Элча дӀакхалхинчу дийнахь Ӏумар. Валлахил-Ӏазим, Элча дӀакхалхина аьллачунна шен туьрца корта боккхур бу ша. Ша тешар вац, Элча кхелхина вац бохуш, Элча дӀакхалхарх тешаш вацара и Элча кхелхинчу Ӏуьйранна. Делахь а, бакъ хуьлу хабар, хабар хьакхоцу Ӏумаре. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цуьнга: «Я Ӏумар, охьахаа чу дила хьайн тур. إنك ميت وإنهم ميتون». Хьо дӀакхалхар ву, я Мухьаммад, уьш дӀакхалхар бу. Хьо лийр ву, уьш лийр бу аьлла Дала аят ца доссийна цуьнга. Я Ӏумар, охьахаа, Мухьаммад дӀакхелхина. И шена хезначу хенахь, шен юьхь тӀе охьавуьйжира Ӏумар. Ӏумар хиллера онда дегӀ долуш, лекха дегӀ долуш, нахана юккъехь и хьавогӀучу хенахь, говрахь вогӀу моьттуш, нахана цхьаболчарна ца вевзаш, эскар юккъехь говр тӀе хиъча санна лекха дегӀ долуш, онда хиллера Ӏумар, и Ӏумар шен юьхь тӀе охьавуьйжира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элча дӀакхалхча, и гӀайгӀане муха хир вацара? Шен доттагӀа Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхалхча, вахьйу сецчахь, и муха хир вацара гӀайгӀане? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хутӀба доьшучу хенахь, и хиллера цхьана кол тӀе тевжаш. Асхьабаш цунна цхьа дарж йинера, оцу даржа тӀе хьала а ваьлла адамаш гуллучу хенахь, оцу даржа тӀехь нахана ган а гуш цунна хутӀба дешийта. Оцу даржа тӀе хьалаваьлча, Элчан муӀжизатех ду и кол йоьлхуш хиллера, цхьа эмкал кӀорни ухуш санна и кол йоьлхуш хиллера. Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, и зеделча, Элчано тӀе а вахана оцу коьллий тӀе куьг хьокхий бен хутӀба деша волуш ца хиллера, и кол йоьлхучуьра ца соцуш. Элча шех дӀакъаьсташ кол йоьлхуш хилча, Элча шех дӀакъаьсташ хьайбанаш дилхина хилча, Элча шен уллера дӀаваьлча дечиг Дала йоьлхуьйтуш хилча, Ӏумар муха воьлхур вацара Мухьаммад дӀакхелхча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Ӏумар хиллера Делах кхерар чӀогӀа долуш, бусалбачу нахах кӀеда-мерза волуш, керста нахана боккха хир болу лам болуш ду хьуна. И Ӏумара, Элча дӀакхелхинчул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумар, Абу Бакр, Дела реза хила, дӀакхелхинчул тӀаьхьа паччахь хӀоттийнера. Оцу Ӏумар хиллера цхьана дийнахь, и яккхий меттигаш дуьнен чохь хьалоьцуш, и ерриге бусалбачу нехан когашкара царна охьакхуссуш хиллера цо. Дешеш, детеш, яккхий шахьарш, гӀаланаш хьаяхаш хьадохьуш хиллера. Амма Ӏумарна тӀаьхьа йолуш йолу бедар, цунна тӀаьхьа йолчу дукха йомешна цхьанне тӀера муьлхачу басехь ю хууш ца хиллера. ХӀара дуьне дӀатесна хиллера Ӏумар, дуьненан паччахь ша волчу хенахь. И къонах ву иза, Хиркъал, император, Перси, Византи, и нана яккхий император, и берриг императорш охьа а таӀийна, и яккхий хир йолу гӀаланаш, дуьне шайх кхоьруш хилла йолу меттигаш, цхьа кӀеззиг болу шен асхьабийн тобанаш дӀа а йохуьйтуш, и дерриг дуьне хьадоккхуш хилла Ӏумар вара иза. И Ӏумар вара иза, Дела реза хила цунна, Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хиларх, ша дӀакхелхачу дийнахь, цо Ӏумар тӀехӀоттийна хиллера бусалбачу нахана. Ӏумар ша дӀакхелхачу хенахь яздина кехат дитинера: «بسم الله الرحمن الرحيم، من أبي بكر إلى عمر بن الخطاب». Делан цӀарца доладо ша аьлла, бисмиллица долийра цо кехат. «من أبي بكر», Абу Бакарера ду хӀара кехат, «إلى عمر بن الخطاب», Хаттаб кӀант Ӏумаре яздина ша. «وأنا في أول أيام الآخرة», оцу эхарт хьалхарчу деношкахь ву ша, дуьненан тӀаьххьара денош чу ваьлла ву ша. «فقيرا لما قدمت», шех дӀадаханчух гӀийла миска ву ша, ша дитинарг дерриг дуьненчу туьтуш ву ша. Ша шуна Ӏумар тӀехӀоттаво шуна, ай бусалба нах. Ай Ӏумар, аьлла цо цуьнга, ишар динера шен яздина кехат тӀехь. Ша хьо Мухьаммад умматан шен метта тӀехӀотто хьуна, я Ӏумара. Хьо мегаш хилахь, хьо Ӏедале хилахь, шена ма-моттара ву-кх хьо, я Ӏумара. Нагахь санна хьайн дегӀан лаамашна хьо тӀаьхьавазахь, къайлаха дерг хууш вац хьуна ша. Я Ӏумар, иттакъиллахӀ! Абу Бакр Сиддикъа цуьнан кехат яздинера: «Я Ӏумар, хьайн Делах кхералахь! Хьайн Делах кхералахь, я Ӏумар! Вассаламу Ӏалайкум!» Салам-маршалла ду хьуна аьлла кехат яздина. Цул тӀаьхьа Абу Бакр Сиддикъ дӀакхалхира. И декъала хилира, Дела реза хиларна. Цул тӀаьхьа Ӏумар бусалбачу нахана тӀехӀоьттира. Ӏумарул Хаттаба ша паччахь хӀоттавар хиъча, и кехат шега хьакхаьчча, сихонца бусалбачу нахана хутба деша дӀаволавелира. Ӏелам-нах гулбира цо. Оцу Ӏумара мохь туьйхира адамашка: «ХӀай нах, валлахӀил-Ӏазим, ша шул цхьаннел гӀоле волуш хӀоттийна ма вац шуна шун да. Абу Бакр Сиддикъан моьттург ша ву. Ву бохуш дӀахӀуттур ма вац ша, делахь цуьнан омрана муьтӀахь хир ву ша, ша вац шуна шул гӀоле. Ша хӀокху шариӀат, ислам низамехь хилахь, шена гӀо делаш. Нагахь санна ша хӀокху шарӀ чуьра дӀадолуш, суннатах дӀадолуш, бӀаьргаш чохь дерриг дуьне хьажаделира. Ша нисвелаш, шена гӀо делаш». И Ӏумар, Дела реза хила цунна, нийсо еш паччахь хиллера иза. Цхьана дийнахь Ӏумара Ӏамр бин Ӏас олуш верг тӀехӀоттийна хиллера Мисрехь, Египтехь. Оцу Ӏумара заманахь цхьа къонах веанера Мисрера Ӏумар волчу: «Я амирал муъминин, хӀай бусалбачу нехан амира, ша хьоьца зуламах ларло-кх». Ӏумара элира: «ХӀун ду иза?» аьлла. «Дийцахьа шега», аьлла, ша ларвийр вара-кх хьо, шена иза ма-кхаччалц. Цо элира: «Оцу Ӏамр бин Ӏас, ахь Мисрехь тӀехӀоттийна волуш волу Ӏамрин кӀант ша говраш тӀехь къовсавеллера хохкуш, ша цул хьалхаваьллера говра тӀехь. Ша хьалхаваьлча, оцу Ӏамр бин Ӏаса шена шед тоьхнера. Оцу Ӏамр бин Ӏаса кӀанто шена шед туьйхира, сийлахьчу ден-ненан кӀант ву ша, шел хьалха хӀунда велла хьо? Шена цо хӀунда тоьхна, я Ӏумар?» Ӏумар оьгӀазваханера, и оьгӀазвахча цуьнан кийрахь лом ухуш санна хетара нахана. Оцу Ӏумара сихонца кехат яздира оцу Ӏамре. Сихонца Мисрера дерриг а гӀуллакхаш дити, я Ӏамр, хьайн кӀант валош хьавола Мадинате. Хьайн кӀант хьалха а ваккхий хьавола, аьлла, кехат дахьийтира Ӏумара. Хьавеара Ӏамр сихонца, тарлучу барамехь шен кӀант валош, хилларг ца хууш. Ӏумара хаьттира: «Стенгахь ву Мисрера стаг?» «ХӀокху ву-кх ша», аьлла, хьавеара. Ӏумарул Хаттаба цуьнга элира: «Хьаэца шед», аьлла. «ТӀетоха цуьнан, тӀетоха оцу Ӏамрина и шед». «ТӀетохалахь, оцу сийлахьчу ден-ненан кӀант ву хьуна, и шед тохал цунна хьайна тоьхнарг. Хьайна тоьхнарг дӀатохалахь цунна, ша юьтур яц хьуна хьажийра. Хьуна дина долуш долу зулам ша дуьтур дац хьуна ша. ХӀора дуьнен чу волуш волу стаг ма ву. ХӀора нанас дуьнен чу ненера хьан волуш волу стаг дара маьрша волуш кхуллуш ма ву. Адамо ша веш ма ву ша лакхара, ша лахара. Адамо ша еш ю шена сийлалла, шена сийсазалла». Лераме бусулба нах, хӀара ду-кх Ӏумар дийцарш. Аса Ӏумарх лаьцна вай дийцича, вайн заманаш тоьар яцара кху чохь. Иштта Ӏумар хилла иза, ша йоккхуш йолчу хан чохь, ша ислам дин чу веанчу дийнахь дуьйна, хӀора ша дӀабоккхуш болу ког даим масале болуш. ХӀора сахьтахь а шех дийца дийцарш долуш. И Ӏумара, цуьнан цӀенош дацара шуна, ша Хасрой пачхьалкх йохийнера, Фарси, Византи йохийнера аьлла. Цуьнан гӀаланаш яцара шуна. Цуьнан хӀусам яра шуна, гӀортолаш хӀиттина, охьа ца кхетталуш, тӀекхетталуш цхьа тоьли чохь Ӏаш вара шуна. Дуьненан паччахь волуш волу Ӏумар. ВаллахӀил-Ӏазим, аса Ӏумарна лиънехьара, дашо гӀаланаш ялур ма яра цуьнга, цуьнан кара хьадогӀуш долу дашех. Цо бохуьйтуш болу бусулбачу наха хьайогӀуш йолу пачхьалкхаш хьакхоьхьуш долу даши, мискачу нахана цо дӀадоьхуш долу даши, шена лиънехьара, дашо гӀаланаш йина хир ма яра цо. Амма Ӏумар, радияллаху Ӏанху, и Ӏумар ца хилла шуна куралла йинчарах. И ца хилла шуьнан кӀеда метта вуьжучарах. Лаьтта тӀе дӀа а вуьжий, тӀетесна долу юргӀа сийна стигаланаш бен йоцуш, шен тӀеваьлла йолуш йолу йомеш летийна коч бен тӀаьхьа йоцуш, лаьтта дӀа а вуьжуш яьккхина цуьнца шен зама. Дуьненан паччахь, ах сов дуьне шен карахь долчу хенахь, Ӏумар ибн Хаттаб. ГӀоллинга биллина, шен тур бен хӀума а йоцуш. И Ӏумар ибн Хаттаб ву, и Дела реза хила цунна, цуьнга цхьана дийнахь аьллачу хенахь: «Я Ӏумар, хӀара ах дуьне хьайн карахь долуш паччахь ву хьо, хьуна тӀейогӀуш массо а пачхьалкхаш чуьра нах бу геланчаш. Я Ӏумар, хӀокху гӀийла цӀа чохь лаьтта а вуьжуш, хьайн чохь даа хӀума а доцуш, туьхан гӀорзан тӀе дакъаделла бепиг а дууш, оцу хи царний хьо Ӏаш ву мел шераш ду, я Ӏумар? Я Ӏумар, хьайна бухахь хӀума хӀунда ца тосу ахь? Хьайна тӀе хӀума хӀунда ца тосу ахь?» аьлча, ша дӀавуьжуш бухахь а тосур ю, ша тӀе а тосур ю элчано теснарг. Хьан аьлла шен йоӀ Хьафсат? Цуьнан йоӀ Хьафсат хилла элчанехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчанан хӀусамнана, бусалбачу нехан нана ю. И Хьафсат, цуьнга хаьттира элчано, цуьнга хаьттира Ӏумарца шен йоӀ Хьафсате, элчанах лаьцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Хьафса, муха вехаш вара Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад муха вехаш вара?» Шена йийцахь цуьнан гоьнаш, цо тӀетосуш хилларг, цо дууш хилла долу ризкъанаш дийцахь шена, я Хьафса. Цуьнан йоӀ Хьафсас аьлла: «Я аби, хӀай шен да, бусалбачу нехан имам волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена гина хьуна лаьтта тӀе дӀавуьжуш, шена гина хьуна и Мухьаммад, шен гӀагӀ, шен тур гӀовлинга дуьллина дӀавуьжуш, шена гина хьуна, я Ӏумар, кхузза бутт цӀинлуш гина хьуна шена, ша цуьнан дола елчхьана, валлахӀил-Ӏазим, я шен да Ӏумар, цхьа оццо кӀай бепиг дууш ца гина хьуна шена. Цуьнан дацара хьуна и ризкъанаш. ТӀаккха Ӏумар мохь хьаькхира, валлахӀил-Ӏазим, ша хӀара дуьненан ризкъанаш оцу кепара дуур ма дац Мухьаммада ца дийна долу. Мухьаммад вуьжуш хилла йолу гоь ю шен латта. Мухьаммад тӀетосуш хилла стигаланаш ю шен. Цо дууш хилла долу ризкъ ду шен дууш. Ша вехар ву-кх Мухьаммадан некъа тӀехь. И ю-кх нийсо, и ду-кх бакъдерг, и ву-кх паччахь. И ву-кх и Ӏумарул Хаттаб, Дела реза хила цунна, тӀаккха муха хир дара Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматехь питана? Оцу дерриге умматана тӀехӀоьттина волу паччахь иштта хилчахь. И Ӏумар ву иза, Дела реза хила цунна, и волче цхьа стаг веанера, Азербайджан олуш йолчу махка цара хьабаьккхинчу хенахь, цигара цхьа геланча ваийтинера Ӏумар волчу. Цо лоьхуш хиллера меттанахь йоккха гӀала. Оцу Мадинатехь цхьаллиг цхьаьна йоккхачу гӀала тӀе ца хӀотталора. Стенгахь ву Ӏумар аьлча, цара тӀе нисвора, иштта-иштта оцу урам дӀагӀо олий. И водар шен говрехь, оцу урамехула го боккхий хьавахара иза. Ша дуьненан паччахь, халифа волуш волу Ӏумар лоьху ша. Цара тӀе нисвора, юха оцу урамехь ду-кх иза олий. Оцу ваийтина волуш волу геланчо лехара яккхий гӀаланаш, и ларвеш йолу охранаш. ВаллахӀил-Ӏазим, Ӏумар ларвеш улле ваьккхина цхьа да ма вацара цуьнан. И ларвеш мила хир вара, АллахӀана тӀе болх буьллуш Ӏумар хилчахь? АллахӀ вара цунна кхачаме, АллахӀ ларвеш вара иза, и цхьаммо ларван хьашт вацара. Цо шен къам, бусулба нах тешаме бинера, царна дукха чӀогӀа шен тешам дӀабаларца, и цхьаннех ларвала оьшуш вацара. Иза АллахӀ Дала ларвеш вара, элчано цунна хьеха ма хьехнера: «ИхьфазиллахӀа яхьфазк», хьайн Дела ларве, хьайн Дала ларвийр ву хьо. «Иза стаӀанта фастаӀин биллахӀ», айхьа цхьаьнгара гӀо лоьхуш хьайн Делера гӀо лаха. И Ӏумар вара шен Далла тӀе болх буьллучарах, шен Делах кхоьручарах, шен Делах тешачарах. Цуьнан ца хиллера ларвеш нах. Лелаш и стаг. И тӀе нисвелира цхьана хӀусаме. Цига цхьана стаге хаьттира цо, кху чохь Ӏаш мила ву аьлла. Ша хӀоттавелла кӀадвелча, цара элира цуьнга: «Ӏумар ву», аьлла. Мила Ӏумар ву кху чохь верг? Дуьненан паччахь Ӏумар ву кху хӀусамехь. Тамаш бина вегийра и стаг, валлахӀи. Ӏумарул Хаттаб вуьйцу аша, вуьйцуш еш, оцу чохь Ӏаш ву иза. Волавелла дечиган неӀара тӀе вахара, и неӀ туьйхира цо: «Я Ӏумар!» Оцу веанчу кхеланчо. Цуьнан чуьра цхьа мохь туьйхира: «Ӏумар тахана аравала йиш яц». Ӏумар хӀунда яц аравала йиш, ша цунна ваийтина кхеланчо аьлла, цунна ца хаьара, ша Ӏумарца къамел деш вуй. Цуьнга хьан мохь туьйхира Ӏумара? Оцу уьйда дӀавоьллина коч гой хьуна? Го шена, элира цо. И якъаелларц кхин хийца коч яц Ӏумара. И якъаелларц аравала йиш яц цуьнан. Хьовсийша, Ӏумар, дуьненан паччахь, цо дӀатесна долу дуьне, хӀокху дуьненан цо хадийна мах. Оцу веанчу кхеланчо боху, Делора, ша дуй ма бу, и дӀавоьллина йолуш йолу коч муьлхачу мацах ю ма ца хаьара шена. Цу тӀехь йолчу дукха йоманаш, тӀекӀал-тӀекӀал летийна йолчу. Ӏумар мах кӀезиг хадийнера хӀокху дуьненан. И вара даим хир долу ниӀмате сатесна, ниӀмате хир йолу ялсаманашка сатесна, цундела цуьнан куьйга бу ийман долуш. Цхьана дийнахь Ӏумарул Хаттаб маьждиг чохь бусулбачу нахана хьехам беш волуш, Ӏумар цаьрга хьо шариӀа. Цунна хьалха лаьтташ волу цхьа жима стаг хьалаиккхира шаьлтанца куьг, шайн шаьлтанаш нисвийр вара хьо. Хьовсийша церан ийман. Уьш берриге а хиллера маьждиг дуьззина. АхӀа, вай кхоьруш боцуш, сийна хуьлуш, цунна тӀе болх биллинчара. Оцу маьждиг чохь мел хилларг ойланехь. Ӏумар шайн шаьлтанаш нисвийр вара хьо. Ӏумар-м галвер ма вац, юха Ӏумар шен тӀаьхьа хӀиттинчу нехан иймане. Тидам беш ву Ӏумар. Веана волчу стага оцу Азербайджанера. ШолгӀачу дийнахь юха веара Ӏумар, чохь ца карийра цуьнга, элира наха, маьждиг чохь хир ву хьуна иза. Юха вахара и стаг маьждиге, цхьа стаг гира цуьнан вижина Ӏуьллуш доккха дегӀахь. ТӀе а вахана, куьйгаца хитташ йира цуьнга, хьаласта хьо стаг. Ша генара ваийтина кхеланчо Ӏумар лоьху ша. Шен доккха хир долу дегӀаца хьалаьстира Ӏумар, ша ву-кх Ӏумар, хӀун ду хьан хьашт? Ӏумар Хаттаб ву хьо аьлла, настарш лехнера оцу стеган кхеравелла. Ша ву-кх дуьненан паччахь верг вуй хьо аьлла. Дуьненан паччахь АллахӀ ву, бусулбачу нахана тӀехӀоьттина Ӏумар ву-кх ша. Абу-Бакр Сиддикъ тӀехӀоттийна Ӏумар ву-кх ша умматан тӀехь, хӀун хьашт ю хьан? Цо элира, ша ваийтина Азербайджанера волуш волчу элано дешахь ваийтинера ша аьлла, цхьа жима тӀор куз хьадиллира, цу чохь деши дара, маса дара, мехала тӀулгаш дара. Ӏумар эццахь дукха оьгӀазвахана, цуьнан кийрахь лом оьгӀамоттара. Лом ухуш санна кийра дӀахӀоьттира Ӏумар оьгӀазвахана. Цо кач тӀера хьалаьцна и стаг ластийра, цо элира цуьнга: «ХӀай стаг, ахь лела хӀун до?» «ДӀакъовла хьайн тӀор куз». Иштта тӀор куз чохь и дешиш, «Ла илаха иллаллахӀ» мел олуш волу къонахчун неӀаре дохьуш веаний хьо? «Я Ӏумар, шайн хӀун ницкъ хир бу массарна и тайпа деши дан?» — элира цо. «ТӀаккха ша хӀунда къастийна ахь царна юкъара цхьа?» — элира Ӏумара. «Хьуна хьан гуш болу ла илаха иллаллахӀ вежарий, царах цхьа ваша ву хьуна ша, ша царал кхин цкъа а хьала ма елахь. Хьайн элане дӀаалахь, Ӏумарна хӀара тайпа кхаж бохьуш кхин вагӀахь, тускар чохь ша корта бохуьйтур бу аьлла. Ша Ӏумар вац хьуна дуьненахь оьцуш вухкуш. Ша Ӏумар вац хьуна базарахь вухкуш волу Ӏумар. Ша Ӏумар ву хьуна, АллахӀ бакъ аьллачунна тӀехь лаьтташ вара». И Ӏумар ву-кх иза, хӀара дуьне даьккхина хилла волу. Ӏумар, Дела реза хила цунна, бусулбачу наха хьаьждира тӀаьххьара, ша дӀакхалхачу шарахь. Ӏарафат дийнахь и сецира цигахь, бусулбачу нахе чӀогӀа хутба дира цо. Бусулба нехан имамаш хьакхайкхира цо. Цо цаьрга кхайкхам бира: «ХӀай лераме имамаш, хӀай бусулба нах! ХӀай лераме бусулба нах! Нийсо елаш шайн куьйгаш кӀелахь болчаьрца, АллахӀ вуй дагадаийталаш шайна тӀехула. Шайн ницкъ тоьлла шаьш нахана зулам дан шайна дагадеъча, хьайна дукха ницкъ болуш хьайна тӀехула АллахӀ вуй хаийталаш». Цигахь уьш тӀулгаш кхийса бахара хьажийцӀахь. Кхуьйсуш болчу тӀулгех тӀулг кхийсира Ӏумарна коьртах тӀе а деара. Ӏумара элира: «ХӀаза къатли, хӀара ша вер хета-кх шена». Цо шен кхетта болу тӀулг шен даьӀна цӀий тидира, ша валар ду-кх хӀара. «НаӀам, савфа юкътал, тӀаьхьа вуьйр ву-кх ша». Ӏумарул Хаттаб, Дела реза хила цунна, Уьш цӀабирзинера хьаьж динчул тӀаьхьа. Ӏумарул-ХаттӀаба доӀа динера АллахӀ Деле: «Я Рабби», – аьлла, доӀа дира цо. «Ай шен Дела, соьха ша хьоьга», – аьлла, АллахӀе доӀа дира цо. Воккха хилла-кх ша, къанвелла-кх ша, лелар гӀеллуш ду-кх шен дено-дено. «Я Рабби, ай шен Дела, я АллахӀ, шен кхалхар делахь Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан шахьарахь, Мадинатехь, ша кхалхийталахь, я Рабби, шахӀид волуш», – цо доӀа динера. Цуьнга хаьттинера: «Я Ӏумар, ахьа хӀун дуьйцу? Хьо муха хуьлу Мадинатехь Ӏаш? Декъала муха хила хьо, шахӀид муха хир ву хьо Мадинатехь а волуш?» ТӀаккха Ӏумара элира: «АллахӀ ву-кх дика хууш верг. АллахӀана тӀехь болх бу-кх». Ӏумарул-ХаттӀабан гӀенах нӀаьна гинера, шен коьртах дегӀах зӀок етташ. Самаваьллачу хенахь цо и тидира, цхьана стага вуьйр ву-кх ша аьлла, арахьара волчу. Ӏарбо а воцуш волу цхьана стага вуьйр ву ша аьлла, тидира цо шен гӀан. Ӏумар дуьне дӀатеснера. Ӏумар дӀакхелхинчу хенахь, цуьнах бух дуьсуш ирс дацара шуна гӀаланаш дешеш. Ӏумарх бух йиса мега вуй хӀара хаьий шуна, лераме бусулба нах? Цхьа гӀортор вахьа яьккхича вахьа кхетар болуш биъ бенний, цхьа бӀаьрзий, шен турий, дуьхьал лоцуш долу гӀагӀий. Кхин цхьа хӀума а яцара Ӏумар, шена тӀаьхьа йолуш йолу йоммеш йолу коччий. Кхин цхьа хӀума яцара Ӏумар. Ӏумар вахара Ӏуьйра ламазе. Ламазана уьш дӀахӀиттинера. Цунна тӀехьашхула ван а веана, тӀехӀоьттинера Абу Луълуъ Мажуси. Делан неӀалт хилла цунна къематде даллалц: «ما سجد لله سجدة». АллахӀ Далла цкъа а сужуд дина а воцуш волу, цӀарна Ӏибадат деш волу Абу Луълуъ. Тебна и тӀаьхьа вахара цунна. Ламаз тӀехь лаьтташ Ӏумар вара. Ӏумар Фатихьат деш велира, сурат Юсуф доьшуш вара иза. И Ӏумар хиллера шен Ӏуьйра ламаз тӀехь сурат Юсуф доьшуш самукъадолуш. И аят доьшуш кхаьчнера: «وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم», аьлла, сурат Юсуф тӀехь. Оцу Якъуб бӀаьргаш кӀайбеллера, дукха шен кӀантана вилхина. Оцу аяте кхечира иза. Цу метте кхаьччу хенахь, чӀогӀа велхар доьссира Ӏумаре. Ткъа Якъуб шен кӀантана сагатдеш, бӀаьргара хиш ихна вилхинера аьлла метте аяте ша кхаьччу хенахь, ламаз тӀехь лаьтташ волу Ӏумар воьлхуш вара. ТӀаьхьахӀиттина нах боьлхуш бара. Аса магӀарш юккъехула тӀаьхьа хӀоьттина хьавогӀуш вара мекара хилла волу Абу Луълуъ, и магӀарчий хеда а деш, и доьлхуш долу, асаре хилла долу ийман чохь тӀаьхьахӀиттина асхьабаш, царна и хаа ца лора шайна юккъехула дӀавоьдург. Воьлхуш лаьтташ Ӏумар вара, рукуӀе охьа вахара Ӏумар. Аллаху акбар! Делан неӀалт шена тӀаьхьара ма далара, Абу Луълуъ тӀевахара цунна, ялхазза Ӏоттар йира цо цунна. Ӏумарул-ХаттӀабан ялхазза урс туьйхира цо буха тӀехьашхула. Ӏумарул-ХаттӀаб охьавуьйжира: «حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم». Мохь тухуш Ӏумар охьавуьйжира. Иза нахана и хаа ца делира тӀехьаш. ТӀаьхьарчу Ӏабдуррахьман бин Ӏавф, и хьалха а ваьлла, ламаз цара кхочушдира. И асхьабаш и хьалаца тӀаьхьаьвчу хенахь, Абу Луълуъ Мажуси, Делан неӀалт хилла цунна, ша шена урс хьакха велира иза. Ӏумаран ялхазза урс тоьхна, и бусулба нах шена тӀаьхьаьжча царна урс дӀа ца лецийна, оцу миӀраб хьалха ша шена урс хьакха жоьжахате чу вахара иза. Делан неӀалт хилла цунна. Ӏабдуррахьман бин Ӏавф ламаз кхочушдира, нах кхерабеллера Ӏумарна хиллачунна. Стенгахь ву Ӏумар? Стенгахь ву Ӏедал? Стенгахь ву шайна дукха веза Ӏумар? Ӏумар вала-валарна чу вирзина. Цо мохь хьаькхира: «من قتلني؟ Хьан вийра ша? Хьан Ӏоьттира шена урс?» Цара элира: «قتلك أبو لؤلؤة المجوسي». ЦӀарна Ӏибадат деш волу Абу Луълуъ Ӏоьттина хьуна аьлла. «АлхьамдулиллахӀ», элира цо. «АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх. الذي جعل قتلي على يد رجل ما سجد لله سجدة». Оцу Далла хастам бу-кх, ша валийтина волчу, АллахӀ Далла цкъа а сужуд дарш волуш волу, цкъаллиг цкъа Далла сужуд дина, лер схьа а вина а волуш волу керстаге ша вейтинчу Далла хастам бу-кх. шен гӀазотехь ша дуьхьал ма-дарра дӀакхалхош Далла хастам бу-кх. Ша валарна чу вирзина волуш, цо хоьттуш дерг цхьа хӀума дара. هل صليت؟ Ламаз диний ша? هل أكملت الصلاة؟ Ламаз кхочушдиний ша? Цара элира: لا والله, я Ӏумар, кхочушдан ца дина хьуна ламаз. Цо элира: الله المستعان, АллахӀ ву-кх шена гӀо деш верг. И ламаз дӀахӀоьттира, цо шен ламаз чекхдаьккхира. Цо ца хаьттира цхьаьнгге шен доьзалхо хьакхайкха, я шен даьхних лаьцна, я шен доьзалх лаьцна, я шен зударех лаьцна. Цо хоьттуш дацара, цо хоьттуш дерг ламаз дара. И вара-кх ламазан чӀогӀа. Асхьабашна моьттинера къематде тӀедеана. Уьш кхерабеллера Ӏумар. Ӏумар дӀакхалхана уьш кхерабеллера, цара вигира и шайн цӀа. Чу вигира. Цо шен корта охьабиллийша лаьтта элира: لعل الله يرحمني. АллахӀ Дала къинхетам бийр бац шех. Охьавиллийша ша лаьтта элира Ӏумар. وأخذ يبكي. Воьлхуш вара Ӏумар. Воьлхуш вара Ӏумар. Цо мохь хьекхара: يا من لا يزول ملكه، ارحم من زال ملكه. Цкъа а хьайгара паччахьалла дӀадерзо, паччахьалла дӀадерзо, къинхетам ца. Я паччахьалла дерзо, хьайгара Кхайкхира бусулба бераш чу дала деза шайна. Уьш цара чу балийра жим-жим. Боьлхуш бара кегий бераш. ХӀоран барт яьккхира цо, церан коьрта тӀе куьг хьакха цо. Къонахий хилалаш, хилалаш Мухьаммад саллаллаху Ӏалайхи ва саллам суннат лардеш дерш. Хилалаш Мухьаммад суннат лардан, боху оцу берашна юьхь коьрта тӀе куьг хьоькхуш. БӀаьргара хиш охьайоккхуш вара. БӀаьргара хиш вара Ӏумар. Цунна шура еара цара мара. Ӏумара и шура къурд бира. Цуьнан гай тӀехула охьайоккхуш яра и шура. Цо элира: «КӀелхьарвалар дац шуна шена». И Ӏумарул Хаттаб, Дела реза хила цунна, ша валарна чу вирзина а волуш, валар тӀехь ша Ӏовшаш волуш, мохь бетташ вара, и нахе диканиг де бохуш, омра деш вара иза. Вониг ма де бохуш цаьрга, вониг ма де бохуш цаьрга, ларлолаш, и зулам шайна дуьсур ду шуна бохуш. Ӏали, Дела реза хила цунна, ибн ТӀалиб, Ӏали вара, Ибн Ӏаббас, Ӏели, уьш боьлхуш бара. Ӏела Ибн Ӏаббасан мара а иккхина, мохь хьоькхуш воьлхуш вара. Цо элира: «يا عمر، يا أبا حفص، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», шена хезнера элчано олуш: «جئت أنا وأبو بكر وعمر». Со веара Абу Бакр, Ӏумар царна, со вахара Абу Бакр, Ӏумар сайца волуш, со аравелира Абу Бакр, Ӏумар сайца волуш боху. Даим элчано хьан цӀе йохуш хезнера шена, тахана Дала хьайна дукха везаш Мухьаммад цхьаьна тохийла хьо. Лераме бусулба нах, и Ӏумар дӀакхелхира михьраб чохь. Мичахь дара иза? Сужуд дечу меттехь, рукуӀ дина волуш Далла, АллахӀан тӀехь болх болуш, Делах кхоьруш, воьлхуш волуш, шахӀид волуш дӀакхелхира Ӏумар михьраб чохь. АллахӀ Дала шен къинхетамца цуьнан са дӀайийцира. Ша дӀакхалхале хьалха цо элира, шен кӀант вахийтира цо Ӏайшат йолчу. Ахьа деха оцу Ӏайшате, цуьнан чу дӀаволла мега алахь ша. Оцу Ӏайшат хӀусамехь дӀавоьллина ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр Сиддикъ. Ӏумар пурба дийхира ша дӀаволле ала Ӏайшате. Ӏайшат элира, Дела реза хила цунна. Ша йитинера и шен хӀусамехь и меттиг. шен хӀусамда Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен да Абу-Бакр Сиддикъан уллехь дӀайоьллийта ша йитина яра и меттиг. Делахь шега пурба доьхуш верг бусулбачу нехан амир Ӏумар хилчи, цунна жоп ца дала йиш яц шен, дӀаволла цу чу аьлла. Пурба делира цо. И Ӏумар цига дӀавоьллира. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу-Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, цаьрца цхьаьна уьш болччохь дӀавоьллира Ӏумарул Хаттаб. И ву-кх и бакъ хилла волу паччахь, и ву-кх и бакъонна хилла волуш волу Ӏедалан имам. Иштта Ӏумар ву-кх иза, Дела реза хилла цунна, ша дуьнен чохь йоккхуш йолу хан чохь ийман ша веанчу дийнахь дуьйна, Мухьаммад суннат тӀехь лелла, АллахӀан рукуӀ динчохь, АллахӀан рукуӀ динчохь шега валар кхаьчна, АллахӀ Дала декъалвина волуш волу Ӏумар ву-кх иза. АллахӀ Деле вай доьху, ялсамани чохь вайна Ӏумар гайтар. Сийдолу вай Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга аьлла: «المرء مع من أحب». ХӀора къонах шена дукха безачаьрца хир ву шуна цу къематчу дийнахь. Вайна дукха везаш волу оцу Ӏумарца цхьаьна къематчу дийнахь Дала гӀовттадойла вай. Лекха хир волчу Дала вай ялсаманин чохь оцу Ӏумарца гулдойла вай. Лекха хир волчу Дала цуьнан беркате нуьре юьхь гайтийла вай. Ай, лераме бусулба стаг, хӀокху дуьнен чохь хьо цхьалха вац хьуна. ХӀокху дуьнен чохь хьо хьо вац хьуна. Хьоьца ву хьуна хьан сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат хьо лардеш мел ву. Хьан зама чекхйолуш ю хьуна. Хьо валарна тӀетийжаш ву хьуна. Хьо валарна герга ву хьуна. Хьан валар хир ду хьуна. Ай, лераме бусулба стаг, хьайн валар кхоччу хенахь, АллахӀ! Хьайна цхьа дуьненан хало хиллехь а, я АллахӀ! ХӀокху дуьнено хьо дӀалаьцначу меттехь а, я АллахӀ! И маликул-мавт, саьввета малик хьайна тӀехӀоьттинчу хенахь, ахьа я АллахӀ! Дуьххьара хьайн са озийна голашка далийначу хенахь, хьайн когаш шелбелча ахь хьакхалахь мохь, я АллахӀ! Делан цхьаъ вар тӀехь хьо лелахь, хьай бусулба стаг, хьо дуьнен чохь хиллехь, и Делан цхьаъ вар тӀехь хьо лечу меттехь Дала хьо ша цхьаъ вар тӀехь волуьйтур ву хьуна. ХӀокху дуьнен чохь хьо леллехь, и ла илаха иллаллахӀ дош айба гӀерташ, и валарна гергахь хьуна догӀур ду хьуна, къинхетаме хилла, хьуна эттахь дагадогӀур ду хьуна: ла илаха иллаллахӀ, ла илаха иллаллахӀ. Ай бусулба стаг, ахьа алахь и ла илаха иллаллахӀ ду. И ла илаха иллаллахӀ ду хьуна Ӏумарна гӀо дина долу. И Ӏумарул Хаттаб дӀакхелхинчу хенахь, хьалхарчу буьйсанашкахь Ӏусман бин Ӏаффан, Дела реза хила цунна, цунна гӀенах гина хиллера и Ӏумарул Хаттаб. Цо хаьттинера цуьнга: «Я Ӏумар, ма чӀогӀа кхоьру ша оцу кашах. Хьо каш чу виллина шаьш юхадирзинчу хенахь, хьоьга и барт хоттуш долу ши малик чудеъча, цаьршинга хӀун элира ахь, я Ӏумар?» Ӏумарул Хаттаб гӀенах элира-кх оцу Ӏусман бин Ӏаффане, Дела реза хила цунна: «Я Ӏусман, барт хоттуш шега ши малик чудеъча, ша цаьршинга хаьттира: „من ربكما؟“ Шу шун Дела мила ву?» Шега барт хоттуш чудеана шина малике ша хаьттира: «من ربك؟ Мила ву шу шун Дела?» Хьовсийша, ла илаха иллаллахӀ! Ӏумарца дукха баьхна долу ла илаха иллаллахӀ, цуьнан каш чохь цунна пайда бира-кх цо. Цуьнан каш чохь цуьнга деара-кх и. И Ӏумарул Хаттаб, Дела реза хила цунна, бакъонан имам вара иза, нийсонан паччахь вара иза. И Ӏумар дӀакхелхина, Ӏусман дӀакхелхина, Ӏела дӀакхелхина, ислам гӀелделла, бусулба нах гӀелбелла, бусулба нехан ийман гӀелделла. جددوا إيمانكم بلا إله إلا الله. Ай бусулба нах, шайн ийман карладаккха хӀора дийнахь ла илаха иллаллахӀ дукха бахарца. Ай лераме бусулба нах, меттанашка дирзаш тоьаш дац шуна, шайн меттанашкахь ма-аллара шайн дегнаш чохь дита и ла илаха иллаллахӀ. Шайн дегнаш чу деанчул тӀаьхьа Ӏамал е ла илаха иллаллахӀ. Ай лераме бусулба нах, хан чекхйолуш ю шуна, вай кешнашка тийжаш ду шуна, вай зама ягарйина ю шуна, вай даим Ӏийр долуш дац шуна. أكثروا لا إله إلا Хьох улле балийна къематчу дийнахь барт хоттучу хенахь, хьуна пардо хила дуьхьал хӀуттур долу ла илаха иллаллахӀ. Лераме бусулба нах, ислам дин гӀелделла шуна. Айна Ӏумар? Айна Ӏусман? Айна Салахьуддин? МуӀтасим? Стенгахь бу и къонахий? Стенгахь ву Салахьуддин, Ӏусман, Ӏумар, Ӏали? Стенгахь бу Хьасан, Хьусайн? Уьш дӀабевлла, вай ийманаш гӀелделла. Вай бакъдерг дуьйцуш берш гӀелбелла. Бакъдерг дуьйцуш верг харц веш зама еана. Харцдерг дуьйцуш эли бина зама еана. Цу элех дели беш зама еана. АллахӀ хеста ца веш нах хестош зама еана. Лераме бусулба нах, вай хӀора а ву шуна Дала ша-ша цхьацца кхоьллина. Хьоьца каш чу дуьллур дац хьуна ахь диннарг бай. Лераме бусулба стаг, чӀагӀде хьайн ийман, герга ду хьуна хьан валар. Лераме бусулба стаг, АллахӀ Дала Къуръан чохь хаийтина хьуна, хӀара дерриге дуьне бусулбачу нахе дӀа ца луш Ӏийр ма вац ша аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ баьккхина хьуна, хӀара ислам дин гӀеллур ду шуна, гӀелдаларх сов. ХӀара ислам дин гӀеллур ду шуна, лераме бусулба нах. Хи чу кхуьйсуш долу туьгӀанаш санна дегнаш деш бусулба нах зама йогӀур ю шуна. Хала хир ду шуна цу хенахь бусулбачу нахана. Цу заманахь хала хир ду шуна. Ма йоккха декъалалла ю-кх аьлла шуна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен шина бӀаьргана ша га а гина, шеца ийман диллинчарна. Ва тӀуба, ва тӀуба, ва тӀуба! ВорхӀазза аьлла шуна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ВорхӀазза ма декъалалла ю, шайн шина бӀаьргана ша гина а воцуш, фитнаш даьллачу таханлерчу заманашкахь Элчан шен суннат тӀехь лаьттинчарна. Ма йоккха декъалалла ю царна, ма йоккха декъалалла ю царна, ма йоккха декъалалла ю царна! Элчано ворхӀазза кхайкхина шуна, ворхӀазза ма йоккха декъалалла ю царна. Шух 10 асхьаб санна, шен дукха везар ма ву цу заманахь шен суннат тӀехь лаьтташ хила волу. Шен суннат тӀехь лаьтташ хила волу шен умматах бусулба стаг. ХӀара ю шуна и хан, хӀара ю шуна и зама, бакъдерг сатош, бакъдерг дохо гӀерташ, бусулба тоба эшо гӀерташ. ХӀай-хӀай, бакъ дац шуна, бакъ дац шуна, лераме бусулба нах. Ва саяӀудул ислам, хӀара ислам дин юхане дӀахӀотта дезаш ду шуна. Элчан заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ма-хиллара, бакъдерг дуьйцуш волу Садикъул Амин, тешаме бакъдерг дуьйцуш волу Мухьаммадо кхаъ баьккхина шуьга. И доьхначу хенахь ислам, и ийманаш тера гӀелделлачу хенахь, цхьа генна меттера юхадогӀур ду шуна ислам дин. Ӏарбой хир бац шуна уьш. Цхьа генначу меттера юха хьа